kam ketua abang dan kam syuban keren. Hei nomor pengadil ketong bansi hapan yang yang pemi sepadan. Hei bangsa biar jingkren kejungi ngasko banglasko hun. Lasai kita rupai ba. Hei tang ban pynithuh yang lagi ngashukwa ban pynithuh lengkot kundi ngangri ba penkau kerjain. Negara sedang makurat. Kasanrai juga gini lepas sakwang. Hei hei sam hak kesnong makurat. Basi bentar hong gila hei gila sam hak kesnong wasil. Ngala kelalu kena ablang apasi hak kesnong wasil. Kalau benda yang cing pulih ke bakado cuma, lepas Bharti Vidipet pulih, Mumbai Maharashtra, Austin Maharaja Kastan Kandreu, Iwan nak longi langsam dapat dok keberangli, ya dan sipomot sipara, kerana menengkong nak tengok tek sipomot sipara, beri perai dalam kado jongi, dan dari saus nem-tam, bagi long kun sweat, nama dang haki di lihat sini, haki di kira senai, nato no, ya email, jongi, kata kerana cing pynithuh lengkot, nak lengkot cuma, kaya kepada semua tetap tolong ba, abang yang kedua. Ya, jadi pada akhir nongkrong seperti ini sedih setai. Ngayo mensimha, ngerem mensimha. Mengai ibu pada mentah ulas kem kanong lim. Kita ni kita pentoh ya, kita ni kita persang menteh umpijai pada. Benar kita ke parti pra, hamba kurwat ke pecah slam. Oh kita ke parti pra, hamba kurwat kalon cai kalon jar. Hari itu ilung jar se. Ngong bah mengelit meeting ngekemau agar ke MP election berada ile meeting ngawai lagi senang kadon kumbar kansau spa lotam adalah poin hak kita meeting don tang somot ke bawah nak kita meeting yes go no mensimha dengin longkum no agar ke MP election andalah kelabut la nyau berpat nak kansau spa lotam iyo kadroi spa tam ngong dah bawah tang si promo layot no je kansau spa tam. Kata kerana jemput kerana MP election, balai upai bau kesan berbaik parti kesini, balai kipai bau kipai kemas ke parti kesini. Oh kepas konten kelamba, pintai pilih seni setai, pilih keleng kini kedong kipai kejaga keberapa kiper, kelung kena, kisamla kiramba, kelong kemi kelompa, apa ki ke parti jongi, oh ki dap dah kejeng slogan, kelung masih ke kali jongi berkelama, dia pertah opera.